2021 hk'awꞈ April ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, g'aˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 31 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 19. 31 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 19. Nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ haꞈ shaˉ taˍ piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve chaw hui htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon tawˍ daꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, na ve teˇ ceuˬ lehˬ, na yuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ. Na yuˬ ve k'oˆ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, g'aꞈ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 8 te leh 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Heˍbrehˇ chaw chi teˇ hpaˍ maˇ jaˇ laˇ-oˬ law. Yawˇ hui teˇ hpaˍ maˇ jaˇ leh ngaˬ hui ve canˇ paˍ hpawˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ bawˆ laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a tawˍ. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ maˇ la tcuh maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ nyiˉ te tcuh ve yoˬ. Kanˉ g'a hteꞈ nyiˉ te tcuh ve awˬ hk'oˆ, yaˇ paw shehˍ ma htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ paw la k'o, taˇ paw la tcuh, haˆ nyiˉ pehꞈ, yaˇ miˇ ma ceh teꞈ tcuh k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaˇ paw piˇ shehˍ, yaˇ toˆ shehˍ ma Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve pa taw, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paw tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ paw teh laˇ-oˬ k'oˆ ma, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ shuˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'o hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu le, tiˇ pehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chaw kanˉ nyiˉ te laˇ ve le. Forced labor, kanˉ nyiˉ te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ genocide tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ mehˍ tuˬ awˬ pon, paw la k'o, a shaꞈ taˇ teꞈ tcuh tiˇ pehꞈ nyiˉ pehꞈ k'awꞈ nyiˉ pehꞈ, maˇ heˆ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, niˬ laˇ iˉ kaˆ uiˍ hk'aw baˬ keu taˇ teꞈ tcuh. Chi ve genocide k'oˆ ve le, awˬ ceuˬ hk'a mehˍ te piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ hk'aw leh tawˇ chi hk'e tawˇ hpehˇ leh kanˇ paˆ piˇ-a ve kaꞈ, yaˇ toˆ shehˍ ma Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ nyiˇ g'aˇ lehˬ, jawˇmawˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na. G'uiˬsha kawˆ leh Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Ca taw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hehꞈ kehˉ ve maˇ na ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ na yuˬ ve maˇ heˆ. Chi awˬ maˇ na ve, jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve teˇ ceuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ na ve, maˇ g'aꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 te leh 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te tuˬ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ, shi shaˉ hawꞈ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh te teh taˍ leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o behˬ heh ma meuˇ-a laˇ k'o, miˬ tawˍ kuiˬ lonˉ chi laˬ leh behˬ heh ma meuˇ-a laˇ k'o, shaˉ hawꞈ lonˉ chi htaꞈ oˉ k'oˍ pui, maˇ pui ve chaw hk'a peu-eˬ aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo chi keu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ piˇ ve chi awˬ jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'awˬ hk'aˇ maˇ hpehꞈ, shaˍ maˇ hpehꞈ, shaˍ ve chaw k'o jawˇmawˇ k'oˆ ve hk'e aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Heˍbrehˇ chaw maˇ heˆ k'o Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui lehˬ, behˬ heh ma meuˇ-a kaꞈ shaˉ hawꞈ lonˉ chi htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ jawˇmawˇ kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, yawˇ hui htaꞈ aˬ miˍ chiˆ pehˍ tuˬ awˬ pon aˬ miˍ g'aꞈ suhˍ pun hehnˇ jaˇ ve k'awꞈ chiˆ tcuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, maˇ na yuˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve jawˇmawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ te baˆ te ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh maˍ laˇ chehˇ ve nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ kaˬ teˇ kaˬ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka nehˉ 1 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Meˍdiˆ jawˇmawˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ, Daˍriˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, yaꞈ nyi taˍ leh 30 nyi awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ bon maˇ g'a lawˬ tuˬ nawˬ tawˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ hk'e le te k'oˆ ve. Chi pa taw, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chaw jaˆ nyi-a leh, Daˍyeˍlaˆ chi yaꞈ nyi te leh 30 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ ve awˬ meh peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hk'aˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ kuˬ leh bon lawˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve tawˇ piˇ-a ve shiˍ oˇ hk'e te ve htaꞈ maˇ na ve k'o, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu ve, g'a hkanˍ tuˬ ve kaꞈ shiˍ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, yawˇ ve G'uiˬsha geh yawˇ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ hpeh leh laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve Daˍyeˍlaˆ geh G'uiˬsha chehˇ leh, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, na yoˬ, na yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, g'a na yuˬ tuˬ ve laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, na yuˬ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˇ maˍ laˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, maˇ na yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh Chiˇ mvuh liꞈ 31 hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a maˇ daꞈ jaˇ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ te teh taˍ ve ceˇ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve chaw hui htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, teˇ ceuˬ g'a k'o hteˇ ve cawˇ ve hkawˇ htaꞈ tiˉ na ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hkawˇ htaꞈ k'o maˇ na ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'a dehꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ miˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ heˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve teˇ pawˆ le le yoˬ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ ve maˇ loˍ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, a shaꞈ tanˇ leh g'a na yuˬ leh g'a te ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve tawˆ la tuˬ awˬ pon, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve awˬ vuiˬ piˇ laˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ leh, oˇ hk'e ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ na ve pa taw g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ na, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ te-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ yuˬ hpfuhˆ maˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ g'a na yuˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, maˇ heˆ leh chaw chi ma k'awˇ ma htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve ngaˬ hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, yawˇ hui hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ awˬ pon, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo shiˉ hpaˍ a reh hpuˇ aˍ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh tawˍ daꞈ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui Neˍbuˇhkaˍneˍsaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh tawˍ daꞈ ve, Daˍyeˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui piˇ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˉ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon hkanˍ haˆ ve, yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, yaꞈ nyi ngaˬ te tuˬ ve kanˉ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ taˍ ve teˇ tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw leh g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.